hasum gúil ar fágtha. Nuh chuin Builín le feamach Duileasc agus Meacain Dhearg a dhéanamh. Agus tá chuin hospáintí ver dúis nar há Duileasc bailthe Dyn cinnte gúil sé glanta agus chainmh nó éhidí buinteachchas nó is féidir le Duileasc triomaithe a háil sa tupa. Agus má háú úsáid an Duileasc triomaithe an tupa chur bogadh in t-uisce feadh timpeall den noimead. Agus coimead siar an t-uisce son mar beag me sé tastáil chun dul isteach sa bhuaidir níos déanaí. An Duileasc tú Eagrathóireacht go Meacain is féidir le próseálaí bíge úsáid nó Nutri-Bullet nó man bhfuil le héidir go tásáin méid sin is chunas Eagrathóireacht leis cían. Bhí go gaáid donarnáis agus dhéanamh cúplaúil cha sin na bhíon na físaí beag agus bí choramach na gceann do bhéan tá bheith an tú a dhéanamh sa. Is An plúrs, gnáflúr sé sin scacha tríd an gríthir gom hanhénig agus 5 gram a bhíon son. So, tas nú leis an Builín. Nís háin spúnó guile do púdar báchála. Agus din cinnte go dtíine tú an spúnóig i levéal amach agus é sinna chuir tríd an gríthir chun éon chnapáin a bhain tas mar ní bhfuil ina bheith githe chnapáin púdar báchála stígal áirí an híiste. Spúnóige bháin agus le spúnóige lenis. Seach tíad a gríthir. Sé sin an bhanis. Agus gráin is salan mara a ceann 10 bán deargus na Himalayas há úsáide gomachchas gom péan ná an intuition. Meas le chéile sin ar dúis. Háin go chéanna le chuisteach damta chéalanis na Comhábhair ar fad agus iad a bheasca le chéile. Tá chiarómh im leite tá 100 gram im leite do isteach lei sin. Tá Meacain Dhearg a bháin mórán agus duine sin nach rátáil, féidir sin nach rátáil le go ná ráta nua chus san inar fróseála chuma. So há sé sin agus an Duileasc go raibh caiinte há sé sin le chéile chus le chéile dhéana san Duileasc ar dúis agus an son an Meacain Dhearg agus Cristín an son leis an meascáin eile. sé seo an rist mar chan tú go chéann rud isteach an ngáil le chéile agus measca tú an soniad. Agus measc go chéann rud le chéile is. That des oráiste agus Chorca seo leis an Duileasc agus na Meacain Dhearg. Ceart a bheith an os fuidir Chistin ná bíoh sé rá hirim agat. Tá am Dhearg aní beag. Nis sné go te. So hastáin Pónt guile an tágam agus háim chun é chiimiid le im nó ola chun ná deamóch an Chistin an bheith sé 69 sa sin ní fusta heogan amach. So ciimiid go maith sin inis. Nis, ha mi dal chun Chistin 69, caiimiid é chuisteach sa stáin ar dúis. Nis, le bheith amach sanna chun ná bheith sé inú Cristín na lár Cristín na coimead. Nis, há tránta amach san nain chuir mar a rachas srengé ligin do fórú feadh tamil agus cheart go sé olah le bleise le garas le bleise nis mar sé fórtha go amach.